El Eurocopter Tiger es un helicóptero de ataque bimotor de 4 palas que entró en servicio por primera vez en 2003. Está fabricado por Airbus Helicopters, anteriormente Eurocopter, que surgió de la fusión de las respectivas divisiones de helicópteros de Aerospatiale, y DASA Airbus Helicopters lo designa como EC665. En Francia y España el Tigre se conoce como Tigre, que en francés y español significa tigre, mientras que en Alemania se le conoce como Tiger. El desarrollo del Tigre comenzó durante la Guerra Fría e inicialmente fue pensado como una plataforma de helicóptero antitanque para ser utilizada contra una invasión terrestre soviética de Europa Occidental. Durante su prolongado periodo de desarrollo, la Unión Soviética se derrumbó, cambiando la situación de seguridad europea. Francia y Alemania optaron por continuar con el Tigre, desarrollándolo como un helicóptero de ataque polivalente. Alcanzó la preparación operativa en 2008. El Tigre tiene la distinción de ser el primer helicóptero totalmente compuesto desarrollado en Europa. Incluso los primeros modelos también incorporan otras características avanzadas, como una cabina de vidrio, tecnología de sigilo y gran agilidad para aumentar su capacidad de supervivencia. Desde entonces han entrado en servicio variantes mejoradas, equipadas con motores más potentes y compatibles con una gama más amplia de armas. Desde que entraron en servicio, los Tigres se han utilizado en combate en Afganistán, Libia y Malí. En 1984, los gobiernos de Francia y Alemania Occidental emitieron un requisito para un helicóptero antitanque avanzado, con una variante deseada por los franceses dedicada a la función de escolta y antihelicóptero. Como se planeó originalmente, ambos países adquirirían un total de 427 helicópteros. Los alemanes occidentales planeaban adquirir 212 modelos de la variante antitanque denominada PA-2, Panzerabwehrhubschrauber helicóptero antitanque, con entregas a partir de finales de 1992. Los franceses querían 75 AP, helicóptero de apoyo y protección o helicóptero de apoyo y escolta, y 140 AC, helicóptero anti-char o helicóptero antitanque, con entregas a partir de finales de 1991 y 1995, respectivamente. Posteriormente se eligió como proveedor preferente una empresa conjunta formada por Aerospatiale y MBB. En 1986 el programa de desarrollo se canceló efectivamente debido a los costos en espiral. Se había calculado oficialmente que suministrar a las fuerzas alemanas un número equivalente de helicópteros de ataque McDonnell Douglas AH-64 Apache fabricados en los Estados Unidos habría sido una alternativa considerablemente más barata que continuar con el desarrollo del Tigre. Según declaraciones del ministro de Defensa francés André Giraud en abril de 1986, el esfuerzo de colaboración se había vuelto más costoso que un programa nacional individual y también se pronosticó que llevaría más tiempo completarlo. En julio de 1986 un informe del gobierno sobre el proyecto alegó que el desarrollo se había distanciado de los requisitos y preferencias de sus clientes militares. Francia y Alemania reorganizaron el programa, incluyendo pasos como la adopción de contratos de duración determinada que imponían un mayor riesgo financiero a las empresas privadas involucradas. Thomson CSF también se hizo cargo de la mayor parte del trabajo de desarrollo electrónico de Tigre, como los sistemas visuales y sensores. A pesar de los primeros problemas de desarrollo y la incertidumbre política entre 1984 y 1986, el programa se relanzó formalmente en noviembre de 1987. Fue en este punto cuando se hizo un mayor énfasis en las capacidades antitanque del helicóptero de ataque. Gran parte del marco organizativo del proyecto se volvió a desarrollar rápidamente entre 1987 y 1989, como la instalación de una oficina franco-alemana de helicópteros para actuar como agencia ejecutiva del programa en mayo de 1989. En noviembre de 1989 Eurocopter firmó un acuerdo que aseguró financieramente la mayor parte del desarrollo del helicóptero hasta la producción en serie, incluidos los arreglos para la construcción de 2 líneas de montaje en la planta Marignane de Aerospatiale y la instalación Donauwörth de MBB. Este mismo arreglo también incluyó la fabricación de 5 prototipos de Tigre. 3 debían operar como bancos de pruebas desarmados y los otros 2 como prototipos de combate armado, con uno para la variante de helicóptero de escolta francesa y el otro para la variante antitanque alemana. El primer prototipo tomó el vuelo inaugural del Tiger el 27 de abril de 1991 durando 30 minutos. Debido al final de la Guerra Fría y las subsiguientes disminuciones de los presupuestos de defensa en la década de 1990, las presiones financieras generaron más preguntas sobre la necesidad de todo el programa. En 1992 se especuló que el Ministerio de Defensa alemán podría no continuar con el proyecto debido a la obligación de hacer recortes fiscales. Sin embargo, Alemania también estaba cada vez más interesada en que el Tiger realizara una variedad más amplia de misiones.
Más allá de ser una excelente plataforma antitanque, las especificaciones de la plataforma alemana se modificaron para incluir reconocimiento armado del campo de batalla, apoyo aéreo cercano de tropas terrestres y escolta de otros helicópteros. En 1992 Aerospatiale y MBB, entre otras empresas, se fusionaron para formar el grupo Eurocopter. Esto condujo a una consolidación considerable de la industria aeroespacial y del propio proyecto Tiger. En diciembre de 1996 se llegó a un importante acuerdo entre Francia y Alemania que consolidó las perspectivas del Tiger y comprometió el desarrollo de elementos de apoyo, como una serie de diseños de misiles de nueva generación para uso del nuevo helicóptero. Sin embargo, los problemas políticos nacionales continuaron afectando las perspectivas del Tigre. Una propuesta de venta de hasta 145 Tigres a Turquía resultó ser una fuente de controversia. Turquía seleccionó el Tiger como la opción preferida, pero las actitudes conflictivas entre Eurocopter, Francia y Alemania con respecto a las exportaciones militares llevaron a Turquía a retirar su interés. El 18 de junio de 1999 Alemania y Francia hicieron pedidos públicos de un lote inicial de 160 helicópteros Tiger, 80 para cada nación, valorados en 3.300 millones de euros. El 22 de marzo de 2002 se presentó el primer Tiger de producción en una gran ceremonia celebrada en la fábrica de Eurocopter en Donauwörth. Aunque los modelos de producción comenzaron las pruebas de aceptación inicial en 2003, la primera entrega oficial al ejército francés tuvo lugar el 18 de marzo de 2005. La primera entrega oficial de Tiger a Alemania siguió el 6 de abril de 2005. Alemania redujo su pedido a 57 en marzo de 2013. En 2008 OCCAR, Organización para la Cooperación Conjunta en Materia de Armamento, estimó el costo del proyecto en 7.300 millones de euros. El presupuesto del año fiscal 2013 de Francia fijó su parte del proyecto en 6.400 millones de euros, 8.700 millones de dólares, lo que implica un coste del programa de 14.700 millones de euros, 20.100 millones de dólares, para los tres socios principales. El libro blanco francés de 2013 cambió la mezcla 60 API 20 de los más caros SAD. A precios del año fiscal 2013, SUAD costó 27,4 millones de euros por unidad, 37 millones de dólares, y SUAD 36,1 millones de euros por unidad, 49 millones de dólares, incluidos los costos de desarrollo. Los Tigres franceses costaron 80 millones de euros, 109 millones de dólares, cada uno. En diciembre de 2015 Francia realizó un pedido adicional de 7 helicópteros SAD, con el plan de actualizar toda la flota al estándar AD para 2025 para un total de 67 helicópteros. Durante la década de 1990 las perspectivas de exportación del Tiger se vieron fortalecidas por dos grandes ofertas de pedidos de Gran Bretaña y los Países Bajos. Discretas conversaciones entre Gran Bretaña y Francia con respecto a una asociación con el Tigre habían continuado desde fines de la década de 1980, y aunque Gran Bretaña había descartado inicialmente la participación industrial en el proyecto, a mediados de la década de 1990 se sabía que Gran Bretaña estaba preparada para comprar aviones de ataque modernos. Helicópteros del extranjero. La dirección de Eurocopter estaba interesada en poner en marcha la producción del Tiger lo antes posible, ya que se consideraba que la incertidumbre sobre la fecha de inicio de la producción, y por tanto, la disponibilidad, tendría un impacto negativo en los posibles acuerdos de exportación. Tanto en los Países Bajos como en Gran Bretaña, se aplicó una cantidad considerable de presión de cabildeo con la esperanza de la selección del Tigre. Sin embargo, ninguno de los dos países pediría el Tigre. El 21 de diciembre de 2001 Eurocopter obtuvo el contrato para cumplir con el requisito AIR 87 del ejército australiano para 22 helicópteros Tiger de la versión ARH, Armed Reconnaissance Helicopter. Las modificaciones del Tiger estándar incluyeron nuevos sistemas de comunicaciones y aviónica, así como compatibilidad con los requisitos de seguridad australianos. Según los términos del contrato, 18 de los 22 aviones se ensamblaron en las instalaciones de Australian Aerospace en Brisbane, una subsidiaria de Eurocopter. El 1 de julio de 2007, debido a los retrasos en alcanzar la capacidad operativa, la Organización de Material de Defensa de Australia detuvo todos los pagos relacionados con la adquisición. Según el Departamento de Defensa de Australia, en 2008 se abordaron los problemas principales y se reanudaron los pagos en consecuencia. En octubre de 2010 se reveló que los helicópteros no estarán plenamente operativos hasta dentro de 2 años. En diciembre de 2011 el último Tiger ARH fue entregado al ejército australiano. En agosto de 2019 Australia anunció LAND 4503, el programa de reemplazo de Tiger ARH. En septiembre de 2003 España seleccionó una variante del helicóptero de apoyo al combate Tiger AP, el Tiger AD, para su ejército.
Los 24 helicópteros de este tipo estarían armados con los sistemas de misiles PARS-3LR y Mistral y contarían con motores en ANCDM TR-390 mejorados capaces de levantar cargas útiles más pesadas. Las entregas de la variante AD comenzaron en 2007. Los acuerdos de septiembre de 2003 no solo implicaron un acuerdo de adquisición, sino también la incorporación de España al propio programa Tiger, lo que condujo a una mayor integración de partes de la industria aeronáutica española con el nuevo organización multinacional Eurocopter. Poco después de la orden de España, Francia optó por no proceder con la variante antitanque pura Tiger AC, sino que optó por adquirir el Tiger AD orientado a múltiples funciones que estaba adquiriendo España. En julio de 2006 el gobierno saudí firmó un contrato de 6.900 millones de euros para la venta de 142 helicópteros, incluidos 12 helicópteros de ataque Tiger. Sin embargo, a finales de 2007 el trato fue cancelado por razones desconocidas. En mayo de 2007, en respuesta a una licitación emitida por 22 helicópteros de ataque para la Fuerza Aérea India, el Tiger participó en una competencia contra múltiples helicópteros rusos y estadounidenses. A finales de 2009 se informó que el Tiger no podría participar en las pruebas de campo de la India, ya que iba a someterse a mejoras. En 2011 varios Tigres participaron en pruebas de lanzamiento del misil PARS-3LR, como parte de un esfuerzo de ventas dirigido a las Fuerzas Armadas indias. En 2012 el Tiger compitió por un contrato de 1,8 billones de wones surcoreanos para proporcionar hasta 20 helicópteros de ataque para Corea del Sur, junto con el Boeing AH-64 Apache y el Taya Gustav Stland T-129. Corea del Sur seleccionó el AH-64 en abril de 2013. 38 en enero de 2013, se informó que Eurocopter estaba en discusiones activas sobre posibles adquisiciones de Tiger con Brasil, Malasia y Qatar. En diciembre de 2015, se informó que el Tiger estaba compitiendo por un requisito polaco de un nuevo helicóptero de ataque como reemplazo de la flota Mi-24. El Tiger es capaz de emprender una amplia gama de misiones de combate que incluyen vigilancia y reconocimiento armado, apoyo antitanque y aéreo cercano, escolta y protección de recursos amigos. Y puede operar durante el día o la noche en todas las condiciones climáticas, y ha sido diseñado para incluir operaciones posteriores a la guerra nuclear, biológica o química. El Tiger también se puede utilizar en el entorno marítimo, capaz de operar desde las cubiertas de los barcos, incluidas las fragatas, y durante condiciones climáticas extremas. Entre las cualidades notables del Tiger, posee niveles muy altos de agilidad, gran parte de los cuales se atribuyen al diseño de su rotor principal, sin bisagras de 4 palas de 13 metros. El Tiger puede realizar giros completos y maniobras con gravedad negativa. La energía es proporcionada por un par de motores turbo GMT U Turbomeca Rolls-Royce MRT 390 controlados por FADEC. El Tiger tiene una cabina de vidrio de asientos en tándem y es operado por una tripulación de 2 hombres. El piloto se coloca en la posición delantera, con el artillero sentado detrás. Cualquiera de los miembros de la tripulación puede administrar los sistemas de armas o los controles de vuelo primarios, cambiando roles si es necesario. Además de volar la aeronave, el piloto del Tiger normalmente controlaría los sistemas de autodefensa y las comunicaciones, así como algunas funciones de armas secundarias. Si bien algunas de las armas usan interfaces de control dedicadas, como el misil antitanque Trigat, las armas aire-aire se pueden manejar a través de controles en conjuntos de palancas colectivas y cíclicas. La tripulación nueva en el Tiger debe someterse a una importante capacitación debido a las diferencias con las plataformas más antiguas, particularmente en la gestión de una mayor carga de trabajo y las capacidades adicionales que ofrece el tipo. Un cambio importante con respecto a los helicópteros de ataque anteriores es un grado mucho mayor de autonomía operativa. Según Andrew Warner, jefe de pilotos de pruebas durante el desarrollo del Tiger, es el helicóptero de más fácil manejo que he volado. El costo del sistema, helicóptero, armamento, apoyo y el costo unitario varían entre variantes. El Tiger ARH de Australia tiene un precio por unidad de 68 millones de dólares australianos / se estima que la última variante del Tiger AD cuesta entre 44 y 48 millones de dólares. Los sistemas de protección empleados en el Tiger incluyen sigilo. Se han minimizado aspectos como las firmas visuales, de radar, infrarrojas y acústicas para evadir mejor las amenazas que pueden estar presentes en el campo de batalla. Según Andrew Warner, la capacidad de supervivencia del Tigre se basa en el sigilo y la agilidad. El uso de materiales compuestos en el fuselaje ha resultado en reducciones en la sección transversal del radar, RCS, firmas infrarrojas y acústicas para mejorar la capacidad de supervivencia en el campo de batalla.
El fuselaje está blindado y fue desarrollado para soportar fuego de armas pequeñas y proyectiles de cañón de 23 milímetros. El helicóptero tiene varios sistemas de detección de aproximación de misiles y advertencia de radar láser, incluido el AR-60 sistema de detección de lanzamiento de misiles, DEADS, así como bengalas y dispensadores de paja. El Tiger es el primer helicóptero totalmente compuesto desarrollado en Europa. El fuselaje está fabricado con un 80% de polímero reforzado con fibra de carbono y Kevlar, un 11% de aluminio y un 6% de titanio. Toda la sección de cola está hecha de materiales compuestos, incluida la pluma de cola de una sola sección. Los rotores están compuestos de un material compuesto de fibra plástica capaz de soportar daños de combate y golpes de aves. La estructura del Tiger también incorpora protección contra rayos y pulsos electromagnéticos a través de una rejilla de cobre/bronce incrustada y una lámina de unión de cobre. El diseño del Tiger incluye un alto grado de resistencia a choques. Muchos de los sistemas a bordo tienen redundancias y están segregados para minimizar el efecto del daño. Los componentes del sistema de propulsión, como los rotores y el eje de transmisión, fueron diseñados deliberadamente para una mayor tolerancia balística que los diseños tradicionales. La caja de engranajes está clasificada para una capacidad de funcionamiento en seco de 60 minutos si se pierde la lubricación. El combustible está contenido en 2 tanques de combustible internos principales y 2 tanques más pequeños adicionales están alojados dentro de las alas cortas. Los tanques de combustible tienen capacidad de autosellado para disminuir la vulnerabilidad. En las condiciones inhóspitas del teatro de Afganistán, el Tiger tenía una disponibilidad operativa reportada del 90%. Entre las principales características de aviónica de la aeronave se encuentran los sistemas de visualización de mapas y gestión del campo de batalla Eurogrid, comunicaciones integradas, radio HF, VHF, FM y satélite, y enlaces de transferencia de datos, un sistema de control de vuelo automático digital de alta autoridad y datos redundantes con el 1553. 2 computadoras de misión redundantes controlan las armas, los sensores y las funciones de orientación. El paquete de navegación del Tiger incluye GPS, referenciación inercial redundante doble, radar Doppler, unidades de datos de aire separadas, radioaltímetro y sensores de velocidad de aire distribuidos. El piloto utiliza un sensor de infrarrojos orientado hacia adelante, FLIR, montado en la nariz dedicado para vuelos nocturnos. Cada miembro de la tripulación tiene un par de pantallas de datos de cristal líquido multifunción en su estación de control, que generalmente se usan para mostrar información de sistemas internos y datos sensoriales, y para interactuar con los sistemas superiores de la aeronave. Un sistema de visualización adicional está disponible para ambos tripulantes en forma de pantalla montada en el casco, HMD. El HMD es utilizado por el piloto de vuelo para mostrar datos básicos de vuelo con óptica mejorada digitalmente, como visión nocturna o imágenes infrarrojas de los sensores, superpuestos contra. El artillero puede usar el HMD para interactuar y controlar los sistemas de armas a bordo y ver los datos de orientación. Quizás el sistema de aviónica individual más importante instalado en el Tiger es el visor sensor Osiris montado en el mástil. Esto incorpora TV óptica y cámaras térmicas, un telémetro láser rastreador designador y múltiples giroscopios para la estabilización. Osiris funciona como el sensor principal para la observación y adquisición de objetivos, proporcionando datos de disparos y objetivos a través de la computadora de armas. Osiris también permite realizar una adquisición de objetivos completamente pasiva y fue desarrollado para maximizar las capacidades del misil antitanque Trigat desarrollado en paralelo al propio Tiger. Un sistema óptico alternativo a Osiris está montado en el techo del avión en algunas variantes. El Tiger puede equiparse con varios armamentos, incluidos cohetes, cañones y una variedad de misiles aire-aire y aire-tierra, controlados a través de una computadora de control de armas dedicada. Las municiones para la guerra antiterrestre incluyen la torreta Nexter de 30 mm montada en el morro. Se puede montar una variedad de cápsulas de armas externas, misiles antitanque y hasta 4 lanzadores para cohetes de 70 y 68 mm en las alas cortas del Tiger. Al desplegar misiles como el Mistral, el Tiger es capaz de aprovechar las capacidades fuera de mira de la munición. Se desarrollará un cohete guiado de 70 mm para el Tiger basado en el Rocket Sanzirit. Su historial operativo es amplio, y en varios países que se destacan a continuación. En diciembre de 2008 se completó la calificación final de las variantes AP y UHT del Tiger, lo que marcó la preparación de la plataforma para tareas operativas en el extranjero. En mayo de 2009 el Tiger participó en pruebas de preparación frente a la costa de Toulon para despejar el tipo para implementaciones activas a bordo. En noviembre de 2009 se habían entregado a los clientes casi 50 Tiger y la flota mundial había acumulado más de 13.000 horas de vuelo.
En julio de 2009, 3 helicópteros Tiger franceses del 5º Regimiento de Helicópteros llegaron al Aeropuerto Internacional de Kabul en Afganistán, marcando el primer despliegue activo del Tiger en una zona de combate activa. Los helicópteros realizaron misiones armadas de reconocimiento y apoyo de fuego, actuando en apoyo de las tropas terrestres de la coalición que luchan contra la insurgencia. Los Tigres obtuvieron su certificación operativa en Afganistán a principios de agosto de 2009. Un oficial francés describió el papel del Tigre en el teatro como encontrar, atacar, suprimir, apoderarse, asaltar y apoyar. Para julio de 2010 se informó que el destacamento Tiger había totalizado 1000 horas operativas en Afganistán. El 4 de febrero de 2011 un Tiger francés se estrelló durante una operación nocturna a unas 30 millas al este de Kabul y ambos miembros de la tripulación sufrieron heridas leves. En agosto de 2009 la revista alemana Der Spiegel informó que los 10 Tigres operativos en el ejército alemán solo eran aptos para el entrenamiento de pilotos, mientras que otros no habían sido aceptados debido a defectos. En mayo de 2010 Alemania suspendió las entregas por defectos graves, especialmente en el cableado. En respuesta, Eurocopter declaró que se han desarrollado medidas correctivas relacionadas con problemas de cableado, acordadas por el cliente y se están implementando, y que pronto se entregarán 2 helicópteros corregidos al ejército alemán. Durante la intervención militar de 2011 en Libia, Francia desplegó el portaaviones de asalto anfibio Tonnerre, que transportaba varios helicópteros de ataque Tiger a bordo, a la costa de Libia para llevar a cabo operaciones militares sobre objetivos militares dentro del país. El 4 de junio de 2011 los Tigres franceses, junto con los helicópteros Apache del ejército británico, comenzaron a realizar operaciones de combate en Libia. En diciembre de 2012, se desplegó en Afganistán un vuelo de 4 barcos de Tiger UHT alemanes. Operando desde Mazar-i-Sharif, realizaron misiones de reconocimiento, apoyo terrestre y protección de convoyes. Todos habían sido actualizados previamente bajo el programa Asgard. Las modificaciones incluyen la adición de nuevos sistemas defensivos, filtros de arena para los motores MTR-390 y mejoras en el conjunto de comunicaciones. Entre el 30 de enero de 2013 y el 30 de junio de 2014, los Tigres alemanes volaron 1860 horas y 260 incursiones en apoyo de las tropas terrestres de la OTAN, las fuerzas de seguridad afganas y los esfuerzos de ayuda humanitaria después de las inundaciones. El modelo disparó sus primeros tiros con ira en el servicio alemán el 4 de mayo de 2013, proporcionando vigilancia armada a las tropas de las fuerzas especiales con cohetes no guiados y fuego de ametralladoras. El ejército alemán recibió sus últimos Tigres actualizados con Asgard en marzo de 2014. En marzo de 2013 España también desplegó 3 Tiger de la región para brindar apoyo a las fuerzas terrestres españolas. En enero de 2013, como parte de la intervención de Francia en el conflicto del norte de Malí, se desplegó un pequeño número de Tigres para operaciones de combate en ese teatro. Los primeros A de producción, Bloque 1, siguieron en noviembre de 2014 después de haber sido declarados aptos para el combate. En marzo de 2017 los Tigres alemanes fueron rotados al mismo país en apoyo de MINUSMA, relevando a los Apaches de la Real Fuerza Aérea de los Países Bajos. El 26 de julio uno de los aviones en cuestión se estrelló en el desierto a 700 kilómetros al norte de Gao, matando a ambos pilotos. Una investigación posterior descubrió que los errores cometidos por contratistas civiles de mantenimiento mal capacitados habían causado un mal funcionamiento fatal. La variante UHT, del alemán Unterstützungshubschrauber Tiger para Support Helikopter Tiger, es un helicóptero de apoyo de fuego polivalente de peso medio construido para las Bundeswehr, Fuerzas Armadas Alemanas. En virtud de un acuerdo entre el gobierno alemán y Eurocopter realizado en marzo de 2013, entrarán en servicio un total de 51 Tiger UH. El UHT puede transportar misiles antitanque PAR-3 Dispara y Olvida, y el OT-3, así como cohetes de apoyo de fuego aire-tierra Hydra 70 de 70 mm del fabricante belga Forges de Zeebrugge. 4 AIM-92 Stinger se montan misiles, 2 en cada lado, para el combate aire-aire. A diferencia de la versión HCP, no tiene una torreta de cañón integrada, pero se puede instalar una cápsula de cañón de 12,7 mm si es necesario. La configuración del arma fue diseñada para ser polivalente y fácilmente convertible para cubrir todo el espectro de posibles escenarios de misión y para ser eficaz contra una amplia gama de objetivos. Otra diferencia es el uso de una mira montada en mástil, que tiene cámaras de TVCC de infrarrojas de segunda generación con un alcance de 18 km con Francia. El Tiger HCP, Helicoptere de Appui Protection, francés para helicóptero de apoyo y escolta, Helicoptere de Combat Polyvalent, francés para Multipurpose Combat Helicopter, es un avión de combate aire-aire de peso medio y helicóptero de apoyo de fuego construido para el ejército francés.
Está equipado con una torreta de cañón Fiat de 30 mm montada en la barbilla y puede transportar cohetes Noviados SNEP de 68 mm o cañones de máquina de 20 mm para el papel de apoyo de fuego, así como misiles aire-aire Mistral. Los 40 de Francia se entregaron en 2012 a un costo de 27 millones de euros por unidad, 36 millones, a precios de 2012. En diciembre de 2015 Francia decidió actualizar toda su flota Tiger existente al estándar AD para 2025. La versión Tiger AD, Hélicoptère d'Appui Destruction, en francés o Helicóptero de Apoyo y Destrucción en español para Support and Destruction Helicopter, es esencialmente idéntica a la versión AD, pero más adecuada para operaciones en ambientes cálidos, con 14% más de potencia del motor disponible debido a los motores 390 mejorados, 1092 kW, 1464 HP durante el funcionamiento normal. 1322 kW, 1774 HP en modo de potencia de contingencia, el peso máximo de despegue aumenta a 6600 kilos, el conjunto de comunicaciones se amplía con app antena de satélite link y downlink y mejor protección balística como consecuencia de las peticiones concretas realizadas por el ejército de tierra. Está equipado con el Eifire 2 y los misiles antiblindaje Spike Air. Es adecuado para funciones de ataque, escolta, apoyo de fuego terrestre, reconocimiento armado y combate aire-aire. En enero de 2016 se anunció que Francia estaba trabajando con Australia, Alemania y España para definir una actualización adicional propuesta para su flota Tiger, denominada actualización Tiger Mk3. Un aspecto clave de esta actualización, que está programada para realizarse alrededor de 2023, será la adopción de un misil antitanque común, así como otras mejoras en el sistema de comunicación. En marzo de 2022 Airbus anunció que había llegado a un acuerdo con Francia y España para continuar con el programa Mk3. 42 helicópteros franceses se actualizarán con entregas a partir de 2029 y 18 españoles. A partir de 2030, se espera que el prototipo Mk3 vuele por primera vez en 2025. El Mk3 de cada país será ligeramente diferente y reflejará los requisitos nacionales. Las actualizaciones incluyen mejoras en el sistema electro-óptico montado en el mástil, el sistema de mira montado en el casco, el sistema de visión mejorado, radios, enlaces de datos para equipos tripulados y no tripulados, nuevos misiles, cañones y cohetes aire-tierra y aire-aire, contramedidas mejoradas, un nuevo sistema de navegación sincronizado con el Galileo sistema de navegación por satélite, así como una suite de aviónica actualizada que incluye un nuevo sistema de gestión de datos tácticos y un sistema de gestión del campo de batalla. El Tiger ARH de Australia, helicóptero de reconocimiento armado, es la versión ordenada por su ejército para reemplazar sus cañoneras OH-58 Kiowas y OH-1 Iroquois Bushranger. El Tiger ARH es una versión modificada y mejorada del Tiger AP, con motores MTR-390 mejorados, así como un designador láser incorporado en la mira Strix para disparar misiles aire-tierra Eifire 2. En lugar de cohetes no guiados SNEP, el ARH australiano utilizará cohetes de 70 mm del desarrollador belga Forges de Zeebrugge, FZ. 22 de la variante se ordenaron en diciembre de 2001. La mayoría de los helicópteros serán operados por el primer regimiento de aviación con sede en Robertson Barracks en Darwin. El helicóptero fue enviado a Australia en parte y ensamblado localmente en el aeropuerto de Brisbane por Australia Aerospace. Los primeros dos helicópteros ARH se entregaron a Australia el 15 de diciembre de 2004. Las entregas debían completarse en junio de 2010 y la capacidad operativa total estaba prevista para diciembre de 2011. En 2012, después de 3 incidentes con humos en la cabina que pusieron en peligro a la tripulación, los pilotos votaron por no volar hasta que se abordaran todos los problemas de seguridad. En agosto de 2014, la Fuerza de Defensa de Australia y Base Systems Australia probaron con éxito el kit de guía láser del Sistema Avanzado de Precisión para matar armas para usar con los cohetes no guiados FZ de 70 mm del Tiger ARH. El Libro Blanco de Defensa de Australia de 2016 indicó que los helicópteros Tiger serán reemplazados por otros aviones de reconocimiento armados a mediados de la década de 2020. Los problemas citados incluyen la falta de similitud con las otras variantes de Tiger, el alto costo de mantenimiento de los motores y el tiempo de envío de piezas a Europa para su reparación y reacondicionamiento. Los Tiger ARH del ejército australiano alcanzaron su capacidad operativa final el 18 de abril de 2016. En abril de 2019, el ejército australiano renovó el contrato de mantenimiento de Airbus Helicopters por otros 5 años hasta 2025. En julio de 2019, el Grupo de Capacidad, Adquisición y Mantenimiento de Australia emitió una solicitud de información para reemplazar sus helicópteros Tiger. Esta solicitud sorprendió a muchos expertos, ya que los problemas mencionados en el Libro Blanco de 2016 parecían haberse resuelto en su mayoría.
El objetivo es adquirir un helicóptero armado listo para usar, tripulado y probado y maduro, que también pueda operar desde la creciente flota australiana de barcos de desembarco con capacidad para helicópteros. Los plazos del ejército australiano son muy estrictos, la capacidad operativa inicial debe alcanzarse en 2026 y las 29 aeronaves y el sistema de entrenamiento deben entregarse en 2029 a más tardar. El gobierno australiano anunció en enero de 2021 que compraría 29 AH-64 Apache Guardians para reemplazar a los Tigers. Las características principales son las siguientes: tripulación 2, el piloto y el oficial de sistemas de armas. Longitud, fuselaje de 14 metros. Altura, 3,8 metros. Perfil aerodinámico raíz de pala, DFBLR, DMH3. Punta de la hoja, DFBLR, DMH4. Peso vacío, 3.060 kilos. Peso bruto, 5.090 kilos. Peso máximo al despegue, 6.000 kilos. Capacidad de combustible, 1.080 litros internos. Planta motriz, 2 motores turbo EGMTR 390, 972 kW, 1.303 HP cada uno. Diámetro del rotor principal, 13 metros. Área del rotor principal, 132,7 metros cuadrados. Velocidad máxima, 290 km por hora con mástil de cabeza de rotor. 315 km por hora sin mástil de cabeza de rotor. Alcance, 800 km. Alcance del ferry, 1.300 km con tanques externos en los puntos de anclaje internos. Techo de servicio, 4.000 metros. Velocidad de ascenso, 10,7 metros por segundo. Carga del disco, 38,3 kilos por metro cuadrado. Potencia masa, 0,38 kW por kilo. Armamento, un cañón GIAT 30 de 30 mm en torreta de barbilla, con hasta 450 rondas. En cada uno de sus 2 puntos de anclaje internos y 2 puntos de anclaje externos, el Tiger puede llevar una combinación de las siguientes armas: en los puntos duros internos, una vaina de cañón automático de 20 mm, o 22 cohetes SNEP no guiados de 68 mm en una cápsula, o 19 cohetes no guiados Hydra 70 de 70 mm en una vaina, o 4 misiles AGM-114 Elfire, con Australia y Francia, o 4 misiles Spike-Air, con España, o 4 misiles PARS-3LR, con Alemania, o 4 misiles OT-3, con Alemania. Puntos fuertes exteriores, 2 misiles aire-aire Mistral, o 2 misiles aire-aire Air-to-Air Stinger, ATAS, con Alemania, o 12 cohetes no guiados SNEP de 68 mm en una vaina, o 7 cohetes no guiados Hydra 70 de 70 mm en una cápsula.